อะครับเอ่อมาต่อจากคราวที่แล้วที่เป็น Vector Algorithm ครั้งที่1แต่ว่าเนื้อหายังไม่จบเท่านั้นนะครับเพราะว่าเนื้อหาส่วนที่1ยังเหลืออีกพาร์ทหนึ่งซึ่งส่วนนี้ก็คือยังเหลือส่วน Time Animation แล้วก็ Streamline เบื้องต้นเล็กน้อยนะครับก็เนื้อหาคอนเทนต์มาจากเว็บไซต์พวกนี้นะครับผม อ่ะมาต่อกันเนื้อหาวันนี้จะหนักในเชิงแมทนิดหนึ่งเพราะว่าการทำtime animation ในส่วนนี้ในหนังสือจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับnumerical method นิดหน่อยการประยุกต์ใช้นะครับเอามาใช้ใน time animation ซึ่งเราจะมาเรียนว่าเอ่อ เอ่อ numerical method ที่เอามาประยุกต์ใช้ใน time animation เนี่ยเราจะมาทำกันยังไงนี้มาดู definition ก่อนคือ time animation นะครับเขาบอกว่ามันจะ visualize how data change over time อันนี้คือเน้นย้ำเลยว่ามันต้อง over time สำหรับตัว time animation นะครับเพื่อที่จะสร้าง dynamic representation ที่เกี่ยวกับกระบวนการในเชิงเวลานะครับ temporal process ซึ่งไอตัวเนี้ยส่วนใหญ่เราจะมาใช้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น fluid dynamics weather forecast คือหลักๆมันก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันที่ผมได้พูดไปค่อนข้างบ่อยแล้วกันพวกfluid dynamics weather forecast medical imaging อะไรประมาณนี้นี้เทคนิคที่ใช้เนี่ยมันก็มีเทคนิคที่หลากหลายนะกันก็คือแต่อันหนึงที่เรามักจะเจอกันบ่อยมากที่สุดใน scientific visualization ก็คือตัว particle tracing นะครับไอตัวเนี้ยก็คือจะเป็นการ simulate particle path ตามเวลาที่เราอ่ากำหนดไว้หรือตั้งต้นซึ่งไอหัวข้อเนี้ยจะอยู่ในเรื่องของ streamlines หรือเราจะเรียกว่า path lines ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของframe by frame rendering คือเราต้อง generate ไอตัวเฟรมค่อนข้างมากอ่าสำหรับตัว dataset นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ time varying glyphs ก็คือใช้glyph ในการ animate เปลี่ยนแปลงให้ดูว่าเวลาเปลี่ยนไปมีรูปทรงลักษณะอย่างไงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ตัวอย่างคือ2D Fluid Flow Animation เอ่อเพื่อที่จะแสดงว่าไอตัว vortex หรือvortices ที่เป็นพหุพจน์นะครับมันฟอร์มตัวยังไงหรือมันหายไปยังไงประมาณนี้นี่มาดูกัน Time Animation สำหรับถ้าเราจะสร้างเอ่อมีข้อมูลจากจุดหนึ่งวิ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วเราจะสร้างแอนิเมชันของมันออกมาได้ยังไงนะครับนี่เราอาจจะเริ่มจากมีสเฟียร์เราให้ชื่อว่า S นะครับซึ่งเซนเตอร์ศูนย์กลางอยู่ที่ point หนึ่งที่เราให้ชื่อว่า C นะครับแล้วเราต้องการ move S ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างไอตัวที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นบับเบิลก็ได้ที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า the eyes tend to trace out a path by connecting the bubbles ก็คือสมมุติเราสร้างจุดพวกเนี้ยตืดๆๆนะคือตาเราก็จะค่อยมองตาม path เพื่อที่จะไปทำการเชื่อมตัว bubble ที่เราสร้างไว้นะครับซึ่งไอ้ bubble may be displayed as an animation over time ก็คือเราสามารถสร้าง bubble เป็นแอนิเมชันได้นะครับตามเวลาที่กำหนดก็คือในสเต็ปแรกในเวลาที่1ก็เราก็เรนเดอร์บับเบิลอันนี้ในเวลาที่2ก็เรนเดอร์บับเบิลไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงเวลาสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ง่ายๆของการทำแอนิเมชันเนาะแต่ทีนี้ถ้าเรามี particle path เราจะสร้างยังไงถ้ามันมี particle อันหนึ่งเราจะสร้าง particle path ได้ยังไงนี่อยากจะนึกย้อนกลับไปในตัว differential equation เรื่องของหมาป่ากับแกะที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านู้นนะครับนี่มันคือสารตั้งต้นของมันก็คือเป็น differential equation
แต่อันเนี้ยคือสำหรับถ้าเราจะสร้าง particle path เราก็สามารถใช้ไอตัว differential equation เข้ามาจับได้เหมือนกันคือเรามองว่าเอ้ยไอแต่ละจุดเนี่ยที่มันเป็นเวกเตอร์เนี่ยเออมันมันคือองค์ประกอบของค่าเวกเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ก็คือมันคือ dx by dt ก็คือบอกว่าdifferential x เนี่ยเมื่อเทียบกับเวลาเนี่ยมันมันมีค่าเป็นเวกเตอร์หรือความเร็วนั้นทีนี้สมการเนี้ยถ้าเราแปลงออกมาเป็นเอ่อสมการอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราจะเรียกว่าเป็น displacement of a point นะครับนี่ก็คือพูดง่ายๆมันคือการย้ายข้างนั่นแหละย้ายข้างคูณไปคูณมาเราก็จะได้บอกเราก็จะได้นิยามใหม่บอกว่าไอ้ differential x เนี่ยมันคือไอ้ตัว velocity เนี่ยคูณกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนั้นเราจะรู้ว่า x เนี่ยคือตำแหน่งละตำแหน่งเนี่ยแต่ละตำแหน่งเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันขึ้นกับ Data ที่เรามีคูณกับเวลาอ่านี้ถ้าจะหาโซลูชันเนื่องจากมันติดอ่า d dx กับ dt เนาะเอ่อเราใช้เอ่อ integral เข้ามาช่วยก็คืออันนี้ก็จะเป็นโซลูชันของการหา position x ในเวลาใดๆที่กำหนดก็คือพอเรา integrate ตัว dx ออกมันจะเหลือค่า x นะครับแล้วก็ด้านขวามันก็จะยังติดรูปฟอร์มนี้อยู่เพราะมันเป็นการอินทิเกรตไอตัวเนี้ยเมื่อเทียบกับ dt ซึ่งไอตัว velocity ตัวเนี้ยมันขึ้นกับ dt ด้วยถูกไหมครับนี้การจะ solve ปัญหาที่มันเป็น numerical integration แบบเนี้ยเราจะ solve ได้ยังไงในเชิง math อ่ามันจะมี2ส่วนก็คือบอกว่าเราใช้ analytical solution ก็คือถ้ามีสมการตั้งต้นขึ้นมาโอเคเราก็มีสมการตั้งต้นแบบนี้เราก็สามารถที่จะหา solution based on analytical approach ต่างๆที่คนเชิงคนทาง math จะสามารถคิดค้นขึ้นมาได้คนทางฟิสิกส์จะสามารถคิดค้นขึ้นมาได้ซึ่งปัญหาอันเนี้ยมันจะยังเกิดก็คือมันยังขึ้นกับปัญหาคือมันไม่ได้ generalize ได้ทุก Data แล้วก็ได้ทุกปัญหาอันเนี้ยก็คือจะต้องมาร์กไว้เลยว่าถ้าเราจะใช้ analytical solution เนี่ยก็ได้นะแต่ว่าต้องรู้ว่า Data ชุดนั้นกับ problem หรือปัญหาชุดนั้นเนี่ยมันจะถูกsolve analytically ได้ยังไงนะครับแต่อีกผลทางหนึ่งบอกว่า numerical solution คือเป็นการแก้ปัญหาเชิงคำนวณว่าเอ้ยเราจะคำนวณโซลูชันออกมาได้อย่างไรมีวิธีการอย่างไรอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของโซลูชันว่านี้ถ้าเราได้ถ้าเรามีปัญหาลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยโซลูชันมันก็จะคล้ายๆแบบนี้ก็คือบอกว่าถ้าเรารู้ x ที่เวลาหนึ่งเราจะสามารถประเมินค่า x ที่เวลาถัดไปได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี้วิธีการ simple ที่สุดของnumerical solution ก็คือใช้ Euler's method นั่นเองนะครับ Euler's method เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการประมาณค่าสมมุติผมมีความโค้งอันเนี้ยเส้นเนี้ยที่เราต้องการประมาณแล้วผมรู้ว่ามีจุดเริ่มต้นเนี้ยมีค่าเท่านี้ที่ t ศูนย์เท่านี้ที่ y ศูนย์เท่านี้ แล้วผมจะประมาณในค่าสเต็ปถัดไปไอ้จุดเนี้ยได้ยังไงประมาณนี้Euler Method บอกว่าก็ใช้สมการเนี้ยในการคำนวณก็คือบอกว่าเอาจุดเริ่มต้นมาบวกกับเดลต้า t นะครับที่เราจะเดินต่อไป t ลบ t ศูนย์แล้วก็คูณกับไอตัว tangent line ก็จะเป็นy ที่สเต็ปถัดไปแต่ปัญหาของ Euler's Method เนี่ยเอ่ออยากจะให้ดูในกราฟอันนี้นะครับกราฟเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยคือโซลูชันก็คือพูดง่ายๆเส้นแดงเนี่ยคือคำตอบที่แท้จริงส่วนไอ้เส้นฟ้าเนี่ยคือคำตอบค่าประมาณที่ได้ประมาณจาก Euler นะครับจะเห็นว่า Euler's Method เนี่ยมันจะมี gap อยู่
พอสมควรซึ่งไอ้แกปตรงนี้เองเนี่ยมันคือ error ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าอ่ะซึ่งเดี๋ยวดูอีกสไลด์หนึ่งสไลด์หนึ่งก็คือบอกว่าอ่ะถ้าเราจะ implement Oilers ได้ยังไงถ้าเรามี Data มีข้อมูลแล้วเราจะ implement ไอตัว Euler นี่ได้ยังไงนะครับก็พูดง่ายๆสมมุติเรามีเอ่อนิยามละว่าไอ f t y เมื่อกี้มันเป็นอะไรบ้างมันมีค่าอะไรบ้างพูดง่ายๆไอตัวเนี้ยก็คือ dataset ของเรานั่นแหละนี้เราก็ input ว่าที่ y 0กับที่ t 0น่ะเป็นเท่าไหร่ใส่เข้าไปแล้วก็ตั้ง step size step size ก็คือไอตัว delta t เราเมื่อกี้ไอตัวเนี้ย step size ว่าเราจะ increment เข้าไปเท่าไหร่นะครับโดยส่วนใหญ่เราจะเรียก step size เนี่ยเป็นค่า h ละกันแล้วก็เราก็จะรันไปจนถึงn n ครั้งนะครับทีนี้ไอ้ส่วนเนี้ยก็คืออยู่ในลูปเลยอยู่ในลูปโดยที่อ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้า t 0 y 0มาแล้ว Data เราจะเป็นเท่าไหร่ก็ใส่ในตัวแปร m ไว้นะครับแล้วก็ตามสมการเลยก็คือ y 0บวก h คูณ m ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ y เท่ากับ y 0บวก h ก็คือตัวนี้นะครับ step size คูณ m คือเราต้องการขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อหาค่าแล้วก็มาบวกกับ y 0ที่เป็น y ตั้งต้นนะครับแล้วก็ t 1ก็คือ t 0บวก th ก็คือในสเต็ปตัดไปเนาะแล้วก็ลองปริ้นค่า t 1กับ y 1ออกมาแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าเราอยากหา t ที่ถัดจาก t 0กับ y ที่ถัดจากt ที่ถัดจาก t 1กับ y ที่ถัดจาก y 1ก็ผมยกตัวอย่างเป็นถ้าเราต้องการหา t 2 y 2 t 3 y 3 t 4 y 4ก็ขยับ initial value ออกมานะครับไอ้ t 0 y 0เนี่ยมันคือ initial value ของเราใช่ไหมก็ขยับว่ามันเป็นสเต็ปถัดไปแล้วก็วนลูปซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูในเว็บอ่าเว็บอันนี้นะครับคือ อ่ะเขาก็มีอันเนี้ยเป็นคำอธิบายผมไว้เป็นคำอธิบายไอตัว Euler Method เมื่อกี้อยู่ในสไลด์ละให้ดูว่าวิธีการคำนวณที่มันเป็นลูปนะครับก็อันเนี้ยครับคือเริ่มต้นมี t 0 y 0ตรงนี้ละแล้วก็เราเพื่อที่จะหา t 1 y 1ออกมาหลังจากได้ t 1 y 1เสร็จปุ๊บเอา y 1ไปเริ่มต้นใหม่เนาะ เอา y 1ไปเริ่มต้นใหม่เอา t 1ไปเริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะหา t 2 y 2แบบนี้อย่างเงี้ยก็วนลูปซ้ำไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือสูตรโค้ดที่ผมได้ให้ดูไปซึ่งไอ้ปัญหาเนี้ยในเชิง math ก็จะเป็น differential equation เป็น ordinary differential equation นะครับเป็นปัญหาทั่วไปของ differential equation ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราจะมี IVP ย่อมาจาก initial value problem ก็คือมันจะต้องมีค่าเริ่มต้นมีตัวเริ่มต้นก่อนว่าเราจะรู้ว่าเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยก็คือตัวอย่างในคณิตศาสตร์แล้วกันว่าสมมุติเราจะทำมืออ่ะ โซฟแบบโซฟแบบมือได้สมมุติผมมีสมการลักษณะแบบเนี้ยโอ้โหดูนะครับเนี่ยเราจะมาอินทิเกรตสมการลักษณะแบบเนี้ยเราอาจจะแบบจะทำยังไงดีแบบโหต้องคิดกันหัวระเบิดเลยเนาะแต่เราดันรู้ว่าเฮ้ยไอ้ค่าเริ่มต้นน่ะที่ t ศูนย์กับ y ศูนย์เนี่ยที่ t ศูนย์เป็นศูนย์แล้ว y ศูนย์น่ะเท่ากับหนึ่งเออมันจะมีค่าอะไรเรารู้แหละทีนี้วิธีการทำก็คือ สมมุติเขาให้h step size เท่ากับ0.1เนาะแล้วทีนี้เราต้องการ approximate value ของ solution ที่ t เท่ากับ0.1 0.2 0.3 0.4 0.5นะครับอ่ะนี้จริงๆอันนี้ก็คือเขาให้ solution เริ่มต้นมาเลยบอกว่าจริงๆถ้าเป็น analytical solution เนี่ยมันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้แต่ไม่เป็นไรถ้าเรา
ไม่รู้ analytical solution เรามีแค่สมการตัวเนี้ยเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับอันนี้เรารู้แล้วว่าเราก็แทนค่าไปเรารู้ว่า fty มันคือไอ้ส่วนนี้เนาะ fty ก็คือ2ลบ e เอ่อตึ๊ดส่วนนี้ลบ 2y fty ก็คือจัดรูปฟอร์มให้อยู่ใน y prime หรือdiv y นะครับ fty เพราะว่าจากนิยามเริ่มต้นเนอะนิยามเริ่มต้นเรารู้ว่าเอ่อนี่นิยามเริ่มต้นเรารู้ว่าอันนี้ผมลืมใส่เข้าไปนะคือไอ้ diff y หรือ diff dy by dt นะครับเท่ากับ f t 0 y 0อันนี้คือสมการตั้งต้นซึ่งจริงอันนี้เราแทนฟอร์มเนี้ยด้วย y prime ได้ y prime เท่ากับ f t y นะครับงั้นถ้าเราสมการนี้เราจัดรูปและไอ้ y prime เท่ากับ f t y ฉะนั้นไอ้ f t y ก็คือก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะครับพูดง่ายๆเราต้องมี y prime เราต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y prime ตัวเดียวเมื่อเทียบกับตึ๊ดที่expression ที่มันไม่มี y prime นี้พอเราไม่มีเราเจอสมการนั้นแล้วก็คือเรารู้แล้วว่า f t y เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ทีนี้เราก็ใส่ไปเลยว่าt 0 y 0มีค่าเท่าไหร่นะครับก็คือนี่เขาบอกว่า t 0เท่ากับ0เนอะ y 0เรารู้แล้วว่าเริ่มต้น y 0เท่ากับ1นะครับก็เป็น f ที่0 1เท่ากับตืดๆออกมาเป็นลบ1เรารู้แล้วมีค่าเป็นลบ1นี้เราก็แทนค่าเลยบอกว่า y 1เท่ากับ y 0บวกกับ h ก็คือสเต็ปไซส์เนอะคูณกับ f 0ก็คือลบ1เท่ากับตืดๆได้ค่าออกมา 0.9นี้ในสเต็ปที่2ทีนี้เขาก็สรุปว่า t 1เท่ากับ 0.1 y 1เท่ากับ 0.9ในสเต็ปที่2เราต้องการหาy 2ใช่ไหมหา y 2ก็มาหา f 1 f 1คืออะไรก็คือเรารู้แล้วว่าt 1เท่ากับ 0.1 y 1เท่ากับ 0.9นั้นก็แทนค่าเข้าไป f 1ก็คือ f ที่ t 1 y 1เนาะเท่ากับเท่าไหร่ตึ๊ดๆได้ออกมาเท่านี้แล้วเราก็ใส่สมการหาโซลูชันของ y 2 y 2เท่ากับ y 1บวกตืดๆเท่านี้นะครับ y 1บวก h f 1แล้วก็แทนค่าเข้าไปแล้วก็จะได้ y 2ได้ t 2 y 2เนอะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนได้โซลูชันออกมาครบทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้มาดูในตารางนี้นิดนึง ตารางอันเนี้ยค่าเริ่มต้น initial value นะครับไม่มี error แต่ทีนี้มาดูไอเนี้ย approximation ส่วนนี้นะครับคือส่วนที่เราได้จากการคำนวณด้วยวิธี Euler method ส่วนอันนี้จากการคำนวณด้วยanalytical solution จะเห็นว่าที่ T1 สเต็ปเป็น 0.1 เนาะ error 2%กว่า T2 0.2 error 4%กว่า T3 0.3 error 4%กว่าerror มันค่อนข้างเยอะนะครับนี่วิธีการคำนวณ error นะครับอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วก็มีโซลูชันให้ดูด้วยว่าเวลาพล็อตแล้วก็ได้โซลูชันออกมาเป็นยังไงนะครับนี้เผื่อใครสนใจก็คือลองไปคำนวณดูหรือลองไปเขียนโปรแกรมคำนวณว่าถ้า exact solution เป็นยังไง h เท่ากับ 0.1 เป็นยังไง h เท่ากับ0อันนี้คือเขาต้องการจะชี้เห็นว่าถ้าเราลดสเต็ปไซส์ลงเปอร์เซ็นต์ error จะเป็นยังไงอันนี้คือสเต็ปไซส์ตั้งแต่ 0.1 จนถึง 0.001 เนาะpercentage error จะเห็นว่าถ้าสเต็ปไซส์มีขนาดใหญ่ก็จะเห็นว่ามี error ค่อนข้างสูงแต่พอสเต็ปไซส์เป็นขนาดเล็ก error ก็จะต่ำลงอันนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราจะพล็อตสมมติ เราจะหาโซลูชันของอันเนี้ยโดยวิธี Euler method เนี่ยให้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงที่สุดก็คือเราจะต้องใช้สเต็ปไซส์ที่เล็กลงเยอะมากๆจากตารางอันนี้ที่เราเห็นจะเห็นว่ายิ่งสเต็ปไซส์ลดลงนะครับในทีเดียวกันสเต็ปไซส์ลดลงจะมีค่า error ลดลงเยอะในสเต็ปไซส์ในทีเดียวกันสเต็ปไซส์ที่ลดลงจะมีค่า error ลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือลองสังเกตเนี่ย0.1กับ0.01คือเขาเรียกว่า1 order magnitude นะครับก็คือ10เท่าห่างกัน10เท่าแต่ error ลดลงมากกว่า10เท่าอย่างเงี้ยครับ error ลดลงประมาณนี้พอนึกภาพออกเนาะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะ ลองอ่านี่อันนี้ตัวอย่างนี้ค่อนข้างดีก็คือบอกว่าถ้าสเต็ปไซส์0.1โอ้โหเออร์เลอร์แบบบานตะไทยแต่ว่าสเต็ปไซส์0.02ออเดอร์2 order of magnitude two order of magnitude ก็คือ100 เท่าเราลดสเต็ปไซส์ลง100 เท่านะครับปรากฏว่าเออร์เลอร์ก็ลดลงแต่ว่าโหดูทีเท่ากับ5สิก็ยังเออร์เลอร์มากขึ้นอยู่ดีนะครับก็คือพูดง่ายๆตัวนี้ยังมีปัญหาอันเนี้ยมีการ สมมุติอันนี้สีแดงๆนะครับคือโซลูชันเนาะแต่ดูพล็อตการสวิงของอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพนดูลัมหรืออะไรอย่างเงี้ยเออร์เลอร์ค่อนข้างมากแค่ทีที่5สเต็ปเท่านั้นเองนะหนูพอนึกภาพออกเนาะโอ้อ่ะแล้วมันมันจะยังไงต่อล่ะอาจารย์คือแล้วมันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนวิธีที่ดีกว่านี้มีแน่นอนครับเพราะว่า Oilers เนี่ยมันเป็นเอ่อ basic method เลยใน numerical method ถ้าเราจะเรียนกันเรื่องนี้นะครับเป็น solution numerical solution เริ่มต้นที่ทุกคนต้องเรียนในวิชา numerical method คือข้อดีคือ simple to implement อย่างที่ให้เห็น pseudo code ไปไม่ยากเนาะแต่เอ่อแล้วก็ computationally cheap ก็คือการคำนวณอย่างที่เราเห็นคือคำนวณแบบ simple จริงๆเลยง่ายมากคูณบวกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็วนลูปแต่ทีเนี้ยข้อเสียของมันคือ accuracy ค่อนข้างต่ำมี error ค่อนข้างต่ำนะครับ error แปรผกผันกับ delta t นะครับ นั้นอีกวิธีหนึ่งที่มักจะได้ยินหรือได้ใช้หรือได้เห็นก็คือเราเรียกว่ารุงกุต้าเมธอดนะครับรุงกุต้าเมธอดรุงกุต้าเมธอดหรือบางที่เขาอาจจะเรียกรังกาตานะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็จะเห็นว่าสมการค่อนข้างยุบยับแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับนี้คือสมการบอกว่าเอาจุดเริ่มต้นบวกกับเทอมหนึ่งแล้วก็จะได้เป็นจุดถัดไปอันนี้บอกว่าจุดเริ่มต้นบวกกับค่าเฉลี่ยของเทอม2 เทอมนะครับคูณกับเดลต้าทีแล้วจะได้เป็นจุดถัดไปสมการดูแบบง่ายเนอะหลายคนอาจจะงงอ้าวมันก็เหมือนแค่เอามาหาค่าเฉลี่ยนู่นนั่นนี่แล้วก็ได้จริงๆวิธีการที่จะได้เอ่อ numerical solution แบบเนี้ยมันต้อง proof อะไรหลายอย่างนะครับมันไม่ได้เรื่องง่ายนะครับอันนี้ข้อดีของมันคือ more accurate แล้วก็widely used นะครับใช้โดยทั่วไปเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือสักครู่นะอ่ะอีกอันนึงก็คือ Runguta method use intermediate steps to improve accuracy ก็คือมันจะมีพูดง่ายๆเพิ่มสเต็ปช่วยสเต็ปเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อปรับความแม่นยำมากขึ้นนะครับมี higher accuracy หลายคนอาจจะดูแล้วเอ๊ะเนี่ยเริ่มมันแปรผันตรงกับเดลต้ากำลังสองแต่ว่าลองนึกสภาพนะครับเดลต้ากำลังสองทำไมมัน higher accuracy ล่ะเริ่มมันต้องมากขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆโดยสภาวะปกติเดลต้าทีอ่ะเราจะใช้ตั้งแต่0.1 0.0001อะไรเงี้ยไปลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งพอยกกำลังสองพวกเนี้ยค่ามันจะต่ำลงใช่ไหมอ่าเอา0.1ยกกำลังสองอย่างเงี้ยก็คือ0.1คูณ0.1มันก็จะเป็น0.01เนอะนั้นอันเนี้ยมันทำให้อ่าพอ0.1ยกกำลังสองมันได้ค่าที่ต่ำลงเริ่มมันก็เลยแปรผันได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับอันเนี้ยเป็น linear เนาะอันเนี้ยเป็น non linear ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดู error between two methods นะครับอ่ะอันนี้เป็นอันนี้ผมมีเว็บไซต์อันนี้ลองเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเข้าไปดูได้เป็นสไลด์อันหนึ่งที่บอกว่า
จริงๆตัวเนี้ยมันเป็น improve Euler ด้วยเป็น Euler อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับแต่ว่าแล้วก็อันเนี้ยเป็น Runge-Kutta นะครับ Runge-Kutta เอ่อเมื่อเทียบกันแล้วอ่ะที่สเตปที่ x เท่ากับแต่ละเท่าไหร่ x อ่าอ่ะครับแล้วก็ผมว่า x น่าจะหมายถึง t ไหมเนาะ อ่ะก็ทีนี้ให้ดูว่าอันนี้คือ exact นะครับ exact ก็คือ solution new ที่เป็น analytical solution solution สุดท้ายนะครับ x มีค่าเท่าไหร่แล้วก็แต่ละช่วงในแต่ละ t เป็นเท่าไหร่นะครับt เริ่มต้น x x เป็น1นะครับนี่notation ต่างกันนิดนึงเนาะนี้ t ที่0.1 0.2 0.3 0.4เรา x เป็นเท่าไหร่นะครับนี้มาดู improve Euler ที่สมมุติที่สเต็ปซ้ายเป็น 0.1 กับ 0.05 นะจะเห็นว่านี่ค่อนศูนย์ค่อนข้างใกล้เคียงนะ 0.1 กับ 0.05 เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับ exact เนอะแต่ที่ใกล้กว่าก็คือดูอันนี้ครับลุงกุตตาค่อนข้างใกล้กว่าหรือว่าจะเอาตัวอย่างนี้นี่คือถ้า improve Euler h เท่ากับ 0.1 solution คำนวณออกมาเป็น 0.17 แต่ exact คือ 0.169 นะครับซึ่งลุงกุตตาh เท่ากับ 0.1 คำนวณออกมาได้เป็น 0.169 เลยนะครับถ้าจะเอา improve Euler มาใช้ก็ต้องปรับ step size คือก็ต้องคำนวณมากขึ้นถึงจะได้ 0.169 แต่ถ้าเป็นลุงกุตตาคือใช้ 0.1 ก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างใกล้เคียงเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าปรับ step size ก็จะได้ใกล้มากขึ้นนะครับสำหรับลุงกุตตา อ่ะให้ดูคร่าวๆจริงๆอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น Runguta of the second order นะครับก็คือมันคือเราสมมุติว่าให้ K1 เป็น V K2 ก็คือเอา เอา V หา V ของไอเทอมเนี้ยแล้วก็ทำการหาสเต็ปถัดไปด้วยสมการอันเนี้ยให้ให้มาดูอันนี้เพราะว่าเราจะได้คำอะไรเวลาไปเขียนโปรแกรมง่ายขึ้นก็คือหา K1 K1 ก็คือ Data ที่อยู่ในข้อมูลเนาะหา K2 ก็คือไปแทนค่าแล้วก็ดูดิว่าไอ V เนี่ยได้เป็น V ไหนแล้วก็ไปเก็ตข้อมูลมานะครับหลังจากได้ K1 K2 แล้วก็เอาหลังจากได้ K2 แล้วเพราะว่า K1 มันเอามาใช้ใน K2 เนอะหลังจากได้ K2 ปุ๊บก็มาใส่ตรงนี้ครับแล้วก็เอามาวนลูปประมาณนี้นะครับนี้ให้ดู Euler กับลุงกุตตาเมธอดว่าสมมุติผมมี rotational vector field หน้าตาแบบนี้อ่า Euler Euler สมมุติผมเทสผ่าน particle อันหนึ่ง Euler มันจะทำการหมุนควงเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่า Euler มันเยอะกว่าใช่ไหมครับเยอะกว่าลุงกุตตามันจะมีโอกาสที่หมุนควงเพราะว่า Euler มันเกิดขึ้นทั้งที่rotational field มันคือการหมุนวนในในภายในวงรอบของมันเองเนาะแต่ถ้าเป็นลุงกุตตาชิลครับก็คือเนื่องจากถ้าเริ่มมันต่ำเนาะเริ่มมันต่ำโอกาสที่มันจะสวิงออกจากวงโคจรของมันเองก็ต่ำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดู YouTube ที่น่าสนใจว่าเอไอวิปึ๊บให้ดู YouTube อันหนึ่งที่น่าสนใจของลุงกุตตาอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ให้ดูวิธีการคำนวณลุงกุตตาเนาะมาดูวิธีการคำนวณลุงกุตตานิดนึงดีกว่าอ่ะคืออันนี้เขาก็เรียกว่าปัญหา initial value problem เหมือนกันนะครับใช้โซลปัญหาเดียวกันซึ่งมันคือหน้าตาของ y prime เท่ากับ f xy ในที่นี้เรียกว่า xy แล้วกันเมื่อกี้มันเรียกว่า y กับ t เนาะแล้วก็รู้ว่าที่ x 0จะมี y 0เท่าไหร่นะครับนี้ลุงกุตตาเมธอด
นะครับลุงกุต้าเมธอดคือในที่นี้เขาให้เป็นผมว่าเป็น fourth order มั้งถ้าผมจำไม่ผิดคือลุงกุต้ามันมีหลายออเดอร์มันมีตั้งแต่ second order fourth order อะไรประมาณเนี้ยครับผมอันนี้น่าจะเป็น k เท่ากับ4เอออ่ะสมมุติลุงกุต้าอันนี้ในนี้เขาไม่ได้บอกมันเป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้บอกเป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่เนาะแต่เขาให้มามี4ค่า K 4ตัวก็คือน่าจะ fourth order แหละเพราะเมื่อกี้มี second order มี K 2ตัวเนอะ K 1กับ K 2ถ้าเป็น fourth order อุ๊ยถ้าเป็น fourth order ก็คือมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหา y ถัดไปจาก y ตั้งต้นแล้วก็บวกด้วย h ส่วน6ก็ h คือสเต็ปไซส์เนาะในสมการเมื่อกี้อันนี้คือส่วน6เพราะว่าเป็น fourth order แล้วก็เอา k1 บวก 2k2 บวก 2k3 บวก k4 นะครับนี้สมมุติเรามีสมการอย่างนี้แล้วเราก็หาว่าเรารู้ว่า x เท่ากับ0 x เท่ากับ0เท่ากับ1เนอะก็ตั้งสมการอันนี้ออกมาแล้วก็หา f x y f x y ก็คือตัวความชันเนาะก็คือเราจัดรูปฟอร์มของสมการเนี้ยให้อยู่ในรูปของy พามด้านซ้ายดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า f x y คือตัวนี้โดยที่ x 0เท่ากับ0แล้วก็ y 0เท่ากับ1นะครับนี้เราก็แทนค่าลงไปเลย k ที่1 k 1ที่ตำแหน่งy 0เนาะเท่ากับ fx 0 y 0เท่ากับ f 0 1k 2เท่าไหร่ k 3เท่าไหร่ k 4เท่าไหร่แล้วก็ใส่หาว่า y ที่สเต็ปถัดไปก็คือ y 1เท่ากับ y 0บวกตึ๊ดเท่านี้นี้พอได้ y 1แล้วก็ไปหาอะไรครับหา y 2ได้ใช่ไหมหา y 2ก็เกิดจาก k 1 k 2 k 3ที่x 1 x 1ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็แทนค่าแล้วก็หา y 2ได้ออกมาก็ประมาณนี้อ่าอันนี้อันนี้ก็คือที่อยู่ในสไลด์ก็คือให้ดูว่าimprove Euler กับลุงกุต้าสเต็ปไซส์ที่แตกต่างกันเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้อีกสมการเป็น non-linear initial value problem เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น non-linear initial value problem อย่างเงี้ยบางทีมันหา analytical solution ค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้ก็จริงๆอันนี้ค่อนข้างดีแต่ว่าเนื่องจากเนื้อหาวิชานี้อาจจะไม่ได้เป็นแมทเยอะเท่าไหร่นักเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่า What is the language of nature? Really think about that question for a moment. If you were to ask a physicist, I bet their answer would be some variation of differential equations. Everything in nature is governed by differential equations, from the way atoms vibrate, to the way hurricanes form, to the way the planets and stars wander in the vastness of space. Indeed, the chaotic flow you're seeing in the background is governed by the Navier-Stokes differential equations. Even Newton's second law, F equals ma, is a differential equation, since acceleration is the second derivative of position. It's a really grand and beautiful idea that we can distill so much of the world around us into a relatively simple mathematical concept. There's just one not so tiny problem. Most differential equations are utterly unsolvable. All of nature's secrets, they're completely locked away behind their mathematical complexity. Or are they? Though most equations aren't solvable, that's only exactly. Hold on. It's possible to find out an approximate solution through iteration. This topic is incredibly vast and complex, and many have made careers out of it in the field of numerical analysis.
But for now, let's focus on a simple example. Oh, and I have a little treat for you if you end up sticking around to the end of the video. A block going back and forth on a spring. This is a classic example known as a simple harmonic oscillator. In fact, it's simple enough that the differential equations governing this system do in fact have an exact answer. This is simply Newton's second law, force equals mass times acceleration, combined with the spring force law, so force equals minus kx, proportional to the distance from the spring's equilibrium point. Rearranging things, we can solve for acceleration. When we solve this differential equation, we get a sinusoidal solution for displacement of the block in terms of time. And notice that because the displacement is sinusoidal, so is the velocity. If we know all the parameters, a, the amplitude, phi, the phase factor, where we start our clock, and m, the mass of the block, and k, the spring stiffness, of course, then using these equations, we know exactly where the block will be after any amount of time has passed. But อันเนี้ยคืออยากจะชี้เห็นว่าจากสมการของ spring เมื่อกี้จริงๆมันเป็น differential equation ใช่ไหมนี่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะ solve ได้เนี่ยจริงๆผลลัพธ์ของมันก็คือเป็น sinusoidal function ก็คือจริงๆฟังก์ชันของบอกว่าฟังก์ชัน sin cosine อะไรประมาณนี้แหละไอ้ sinusoidal function ก็คือไอ้นี่แหละที่เราเห็นเนี่ยเป็น analytical solution ซึ่งเราจะรู้ว่าจุด x คือในเวลาที่กำหนดเนี่ย x จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือจะรู้ว่าตำแหน่งของสปริงจะอยู่ตรงไหนในเวลาที่ x นะครับโดยที่ถ้าเรารู้ว่าฟรีเท่าไหร่ k เท่าไหร่ m เท่าไหร่ amplitude เท่าไหร่เราจะรู้หมดเลยอันนี้คือข้อดีของ analytical solution นะครับ let's now say that you don't know how to solve Newton's equations. How would you then go about approximating the motion of this system? Well, using Newton's second law along with Hooke's law, we find that the acceleration of the system is minus k over m times x. If we then split up our continuous time into discrete time steps delta t, we can iteratively calculate the velocity v and the displacement x. So let's have some initial conditions, force, velocity, and displacement, along with the parameters time step, mass, and spring constant. At a given time, the force will increase or decrease the velocity of the block by an amount, f times delta t. The velocity will also increment the position. This will be by the value v times delta t. At every time step, displacement, velocity, and force will change, so we recalculate each time step. We'll use this method to try to approximate the sinusoid curve in the position versus time graph. Remember, the red line here is the exact answer. Here I'm showing the process for the first time step. If we then continue iterating, hopefully, you can see in the beginning the approximation is actually really good, but as you can see, as time increases, accuracy decreases greatly. Now, this is a general issue with any approximation scheme, but there's actually something else going on here as well. Notice that the amplitude of the approximation grows over time, even though our system is closed. This would be like if the spring stretched more and more with every period. Of course, this is nonsense, and it also violates conservation of energy. This is actually a very particular fault of the method that we're using here, that it tends to not conserve quantities like energy very well. And so, after so many iterations, the approximation is just going to blow up to infinity. This can be somewhat mitigated by choosing a smaller time step. The smaller the time step, the slower the accumulation of error. However, there are issues with this as well.
Choosing a very small time step will be very computationally expensive, as there are just more iterations to calculate. On the flip side, it would actually be nice to have a technique that could handle larger time steps, both for that computational efficiency, but also if we care about propagating the system far into time. It becomes a bit redundant to calculate so many small time steps before the time that we care about. As the green line shows, our current method is definitely not up to that task. So let's go back to the drawing board, see if we can find a method without the issues our current one has. Let's write out what we're doing in a bit more of a generic form first of all. In our scenario, รีแคปนิดหนึ่งก็คืออย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้ว่าถ้ามันมี approximation ที่มันมี error ค่อนข้างมากเนี่ยปัญหาคือมันเอาไปใช้ในการคำนวณจริงๆเนี่ยค่อนข้างยากถูกไหมครับเพราะมันมีการสวิงเราจะรู้ตำแหน่งยากแล้วก็มัน break law of physics อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเอ่อสิ่งที่แก้ปัญหาได้ก็คือลด step size ที่เขาให้ดูแต่ว่าพอลด step size มันก็ต้องคำนวณเยอะขึ้นมากขึ้นเนาะนี้มันก็คือทำไมถึงเราจะต้องมีโซลูชันที่ช่วยให้การstep size เนี่ยมันยังคงค่าเดิมได้โดยที่efficiency หรือ accuracy มันสูงขึ้นนะครับ we're technically solving a system of two differential equations, but right now we'll just simplify it down to one. In general, we're trying to solve any equation of the type dx dt equals f of x at t, with some initial condition x of t naught is equal to x naught. The method we've been using actually has a name, Euler's method. Along with that, because of this initial condition, we typically call these types of problems initial value problems, or IVPs. Again, if we can't solve this analytically, we discretize t into a set separated by small time steps, delta t. Then with Euler's method, if we know some initial conditions, then we know some initial xi at ti. Using our differential equation, we plug those in to find f of xi and ti. We then approximate the next value for x sub I plus 1 as xi plus f of xi ti times delta t. We can do this because from our original equation, we know that our function f of x and t is the derivative at that given point. So we're essentially doing a mini linear approximation. As we saw before, given a small enough time step, this can work. However, if the time step gets too large, then we run into issues. Here's a small tweak we can make to Euler's method that might solve those. With Euler's method, we calculate the next position xi plus 1 at the next time ti plus 1 using the information we know at xi ti. We can instead write a sort of implicit Euler's method. Change the formula slightly by replacing I with I plus 1 in our function calculation. By doing this, we might be able to mitigate the previous issues, since we take into account the next position in our calculation. Note that this numerical method will be somewhat more numerically stable. We call this method implicit as xi plus 1 depends on itself here. The Euler's method we introduced before could then be thought of as an explicit method. From top to bottom, here are the exact solution, Euler's method, and the implicit Euler's method oscillators. But wait, why is the implicit spring slowing down? We didn't include any damping terms in the calculation, did we? Well, no, unfortunately, this is the trade-off we've made. The implicit method is much more numerically stable than the explicit one. However, in making the swap, now there are issues with energy conservation in the other direction. What I mean is, with each time step, the implicit method will leak energy, causing the system to act as if it was damped. In fact, if we just rearrange our implicit method,
we find that it's the same thing as the explicit method, just in reverse. We calculate xi from xi plus 1, so in a sense, the implicit method is just a backward Euler's method. Thinking about it this way, it makes perfect sense why we have a damping. Euler's method blew up as time increased. Since the implicit method is the same thing in reverse, the amplitude will decrease with time. So, unfortunately, this approximation method isn't going to cut it for our spring simulation. I would like to note, though, there are scenarios where energy leaking is either much less significant or much less important. And in those cases, Euler's method, implicit or explicit, may suffice. So how can we maybe combine the strengths of both our explicit and implicit methods while mitigating their weaknesses? Probably the easiest and most straightforward way would be to take the average of them. Well, not exactly, but something very similar. We do this in the hopes that the energy increase of the explicit method might cancel out with the energy decrease of the implicit method. To do this, we calculate two values, k1 and k2. Notice that the value we plug into k2, xi plus k1, is the same value that we calculate for Euler's method. So we essentially have f of x and t, which remember is the slope of our function at both increments, I and I plus 1. Now we let our value x of I plus 1 be equal to xi plus the average of k1 and k2, and then of course times dt. This method takes into account points at I and I plus 1. If all has gone well, this method should be both more numerically stable and have energy conservation better. And would you look at that? It's almost a perfect fit. Well, we can tell this is still an approximation since as time increases, we do see that it gets less accurate. But this is definitely the best method we've had so far. Actually, the technique we've just employed does have a specific name, RK2, which stands for Runge-Kutta second order. Runge-Kutta is a family of differential equation approximation methods that follow in a similar line of reasoning. This particular method I've shown is second order because there are two terms, k1 and k2, that we average over. In fact, the explicit Euler's method is equivalent to a Runge-Kutta first order method. This is why x plus f of xi ti delta t showed up in our calculations for RK2. It's also good to note that just like Euler's method, Runge-Kutta methods can be both explicit or implicit. Now, in practice, Runge-Kutta fourth order, or RK4, is the method that's used most often, with many variations depending on the situation. It's the same concept as RK2 with just a few extra weights or k values. I do apologize for using a different graph here in the demonstration, but I tried it with the sinusoid and things just got way too cluttered. Here we care about not just ti and ti plus 1, but also halfway in between. Like before, we find the slope k1 and add that to xi. We then extrapolate that out halfway between time steps to another point. Then, at that point, calculate k2. Again, use that slope to find another point halfway in between, then find slope k3. Finally, move the full time step using slope k3, and at that point, calculate k4. We then average over these four slopes and add them to xi times delta t. Here are all the full algebraic formulae. Notice that k2 and k3 are weighted more heavily than k1 and k4. The reason for this comes from the actual derivation of RK4 involving Taylor series, and I won't get into that here. I'm more trying to build an intuition for why and how Runge-Kutta methods would be used. So this is it then, the final approximator we've been building towards.
RK4 is used widely in science and engineering wherever we have an initial value problem. Other Runge-Kutta schemes are used everywhere as well. For example, MATLAB's ODE45 uses a combination of Runge-Kutta fourth and fifth order methods. You'll notice here that though the RK2 method was sufficient, the RK4 method is damn near spot on. You can see that as time increases, there is a clear difference in accuracy. The order and specific approximation method used does vary based on application. For certain systems, again, Euler's method, both explicit or implicit, could be sufficient. Otherwise, RK4 is generally a go-to for its fast convergence and overall stability. As I mentioned earlier, approximating solutions to initial value problems is an incredibly large field in the realm of numerical analysis. But using just the principles I've outlined, you can create a lot of cool stuff. Here is the bonus. In addition to the animations that I wrote for this video, I also wrote a web Python script where you can interact with the different springs and the different approximation methods. So if I click run here, you'll see 5 springs. This is exact, Euler's method, implicit Euler's method, RK2 and RK4 methods. This slider controls the time step. I click run, they'll run, and you could say I have a plot of the position versus the time graph, along with a plot of error. This is just error for RK2 purple and RK4 in green. The other errors I've just commented out. You can uncomment them if you want, but as you can see, their errors are pretty massive. This, again, controls the time step, so if I decrease it, you'll see things go slower. Along with that, you'll see the errors get less. And if I go greater, then you'll see that it goes faster and the errors go pretty เป็นไงบ้างครับก็น่าสนใจจริงๆอันนี้มีลิงก์ทูโค้ดด้วยก็จริงๆในสไลด์ก็มีตัว YouTube ให้อยู่แล้วก็ลิงก์เข้ามาดูโค้ดได้จริงน่าจะให้เป็นการบ้านเนาะไปทำจริงๆผมคิดว่าจะให้เป็นการบ้านไปทำอันนี้ด้วยแต่ว่าเขามีโค้ดให้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันอ่ะมีอีกอันนึงยาวหน่อยแต่น่าสนใจเพราะว่าเป็นการเล่าเรื่องว่าเราจะมันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้รุงกุต้าเมธอดเนี่ยนะครับ Welcome back. So I'm pretty excited about this lecture because we are going to introduce one of the workhorse numerical integration algorithms, the Runge-Kutta integrators, to simulate a nonlinear system of differential equations x dot equals f of x comma t. So we've been talking about differential equations, dynamical systems that vary in time, that change in time, things like a pendulum swinging, or a spring mass damper, or the population of animals, or a particle floating in the Gulf of Mexico, something like that. And most of the time we have to simulate these differential equations. We can't write them out, the solution by hand using analytic techniques. We can only do that for linear differential equations. There's only kind of general one-size-fits-all solutions for linear differential equations. But for generic nonlinear differential equations like this, we typically have to resort to numerical integration of a trajectory in time. And so today, in the past I've been talking about Euler schemes, forward Euler and backward Euler, which are like the quickest, dirtiest numerical integrators you could cook up.
by using a finite difference approximation of this derivative and seeing what happens. Those are really easy and nice to analyze, things like stability properties and error analysis, but they're really kind of crummy integrators. And so today I'm going to introduce the Runge-Kutta integration schemes, in particular the second order and fourth order Runge-Kutta schemes, which are way more accurate and really are kind of these workhorse numerical integration algorithms. So if you just use kind of a off-the-shelf integrator, there's a good chance it's a Runge-Kutta scheme, and it's going to work most of the time for most of the systems I care about. Now, there are absolutely exceptions. For certain very chaotic systems, this might not work. For stochastic differential equations, this isn't going to work. And for really, really stiff differential equations that have very, very different timescales in the problem, for each of those cases, we'll need different integrators that I'll talk about later. But today I'm going to introduce this, this Runge-Kutta scheme. And so I'm actually going to start by just writing up what our forward Euler scheme was, because that's kind of like the 0th order or first order Runge-Kutta scheme, and it's a piece that I'm going to use in these schemes. So just to remind you, our forward Euler or FE scheme, if I want to integrate this, I'm going to say that x at time step k plus 1 is equal to x at time step k plus a little delta t, whatever my time step delta t is, times my function f evaluated at xk comma tk at the tth time step, and that position xk, my current kth position xk. And again, we analyzed this, we derived this from scratch, we looked at the error and stability properties. It's easy to analyze, but it's a very poor integrator. And so today I'm going to introduce this Runge-Kutta scheme. And I'm going to start off with Runge-Kutta second order, an RK2 scheme. I'm going to draw a picture and show you how it works, how intuitively you can think of this scheme, and then I'm going to write down the fourth order Runge-Kutta scheme. So let's say Runge-Kutta second order, which I'm going to call RK2, okay, our RK2 scheme. And I'm just going to write this down. We're going to write this down that xk plus 1 is similarly, we always start with the current, so we're trying to step from time step k to k plus 1, so we're at xk, and we're trying to go to xk plus 1. So maybe I'll draw a picture here. We have some trajectory, and this is my xk position, and I'm trying to predict where is my system going to be at the next time step, xk plus 1, where xk is literally my trajectory at time step, my kth time step, which is usually k delta t. And so we're trying to predict this xk plus 1 only using information from xk. And so we always start with this xk position. So it's always starts with xk, and then we update, we figure out what is the step I need to take, what xk plus what gets me to this next point. And so in RK2, this is plus delta t times my function, my vector field, my right-hand side of my ordinary differential equation, evaluated at xk plus delta t over 2 f of xk tk. Okay, I'm going to explain this in a minute. I'm going to write it all out, and then I'm going to explain it. Comma, tk plus delta t over 2.
Okay, did I get all my parentheses? I got all my parentheses. And notice here that this right-hand side function, f of x comma t, because I hand side of my differential equation can be varying in time. And so the example I have been giving in the past is, maybe I'll make my vector field blue and I'll make my land green. So let's say I have my Gulf of Mexico vector field. I like to think about, fluid flow fields as this vector field in 2 dimensions. And again, let's say that I have this kind of vector field. I'm just going to draw a couple of arrows. This is my function f, and what that means is that at every point x, at all of these points x spatially, there is some vector f. This is, a vector state x and a vector field f. Then in this case, it has 2 components, an x direction and a y direction. So this vector f tells me how much my position of my particle changes in time. So if I drop a little particle here and I take a little dt step forward, my vector field is pointing in this direction, and so my particle is going to move infinitesimally in that direction and trace a trajectory, okay? This kind of trajectory here. And so because I have f of x comma t, what that means is that these blue arrows can actually be changing in time. Of course, the flow field in the actual Gulf of Mexico does change in time, so this is a very realistic assumption here, not just to have x dot equals f of x, but to have f of x comma t, to have this vector field changing in time. And so I'm writing this down for the generic case of a time-varying vector field here. And if this vector field doesn't change in time, then you can just ignore all of these comma t terms and just apply this to your stationary vector field f of x. Okay, so we're going to interpret this messy expression. Maybe what I'm going to do first is write down an alternative way to write this. Another way to write this is let's write alternative. An alternative is to write xk plus 1 equals xk plus delta t times some f2 vector, where we define f2 in the following way. We say f1 is this vector field is f of xk comma tk, and f2 is f of xk plus delta t over 2 f1 comma tk plus delta t over 2. Okay, so this is a lot of math I just wrote down. Now I'm going to explain exactly how you can code this up and how to interpret this second order Runge-Kutta scheme. It's actually extremely, extremely simple. The idea here is, again, our xk plus 1, the next step in our trajectory, is going to start with the current step of our trajectory. So, let's say that this is xk, this current step right here. This is our current position right here. And what we're going to do is we're going to take a delta t step in a direction f2. f2 is going to be a vector that we're going to decide on. We're going to take a delta t step in the f2 direction. Actually, just like forward Euler, we took a delta t step in the vector field direction, in the f direction at xk tk. In rk2, we're also going to take a delta t step, but in this new f2 direction. And I'm going to tell you how to get that f2 direction now. So the first thing we do is we look at the point we're at right now at the xk location, and we find what is this vector
what is the vector at xk at time tk? And this is literally this vector here that I've drawn in blue is my f1 vector. Okay, so the arrow pointing out the vector field at time tk and at point xk is my f1. And forward Euler would stop there. It would literally take xk plus delta t f1. That's what forward Euler would do, is it would take this f1 and it would just take a big delta t step in that direction. That's what forward Euler would do. But that's kind of inaccurate. We know that's not a very good approximation. And so what Runge-Kutta does is very clever. It takes a half step. It takes a half step, a half delta t, a delta t over 2 step in the f1 direction. So it takes a half step in this direction. And then it queries what is the vector field at that position and at that half time step later. So it queries the vector field. It literally says, it takes a half step forward to xk plus delta t over 2 f1, so a half Euler step. Then it queries the vector field and says, what is the vector direction at that point, at that half step location? Maybe I'll draw that kind of in this dashed orange. And maybe the vector field has changed a little bit. Maybe it's rotated a little bit at this point, and it's pointing in a slightly different direction. So this is the F2 point. And then what the second order Runge-Kutta scheme does is it takes a full Euler step starting from my xk position, but now in this f2 direction. So it takes a full Euler step, a full delta t Euler step, starting from xk, so a full Euler step starting from xk, but in this f2 direction. Okay, and this is xk plus 1 forward Euler. And you'll see that this actually is doing a better job because it's kind of taking into account the fact that if my vector field is slowly kind of turning around or changing, or I have some curvature, that f2 vector is going to capture that information, and I'm going to take a better step using this. So I'm going to try to draw a picture and then restate what I just said. So if I have some curve that's going around like this, the naive forward Euler thing to do would be to take this vector field, maybe it's pointing in this direction, is to take the vector field and take a full Euler step in that direction. That's what the forward Euler naive thing to do is. But what Runge-Kutta does is it takes a half step in that vector field direction. Then it queries the vector field at that half step, and now maybe that's pointing in a different direction like this. This is my f2. This is my f1. And then the final thing it does is it takes a full Euler step in that new f2 direction, starting from my base point. So that would be here. And the way I drew it, it almost perfectly works out. So this is xk, this is xk plus 1. It would almost perfectly work out to actually be on the trajectory. So the forward Euler is only getting the tangent direction, and so it's going to kind of leave this curved trajectory manifold, whereas querying in the half point and then using that direction corrects for the effect of at least second order curvatures, second derivatives in my trajectory. And so the way I drew this, my forward Euler step, sorry, my Runge-Kutta 2, my RK2 step is almost perfectly landing back on that trajectory, whereas forward Euler had this large error and inaccuracy here. Here, this pink curve is my true trajectory. Okay, good. So it's actually really, really simple, and I'll decode it again. I think it's helpful for me to say this a few times because this can be a little confusing, but it's actually really not that bad.
The first thing we do in RK2 is that we essentially look at the vector field at my base point. So this is the vector field at base point. Okay, F2 means we take a half step. So you can convince yourself that the arguments here, this literally is a half Euler step. This is a half forward Euler step in the F1 direction. So we take half step in F1 direction, and we essentially query the vector field to get F2, and query the vector field, to get F2, to get this F2. And then once we have this F2, we take a full Euler step. So this is a full forward Euler step. But now in the F2, this better F2 direction. And that's all there is to it. That's the second order Runge-Kutta scheme. It's actually really simple. And you can imagine coding this up in Python or MATLAB. It's almost trivial. If we have access to this function f, and we know what xk is, I can compute f1. I literally call f of xk comma tk, and I get this f1 vector. No big deal. I have f1. And once I have F1, I can compute F2. I know my vector field, and I can query my vector field at this xk plus delta t over 2 F1, this half Euler step, at this new time tk plus delta t over 2. And once I have F2, I can compute my next full update xk plus 1 using this formula here. So this is really simple. It's actually almost identical. It can kind of be built on top of the same infrastructure you have to compute these forward Euler steps. And instead of querying your vector field or computing this f of x comma t only a single time in forward Euler, here we're computing it twice. So this is going to be twice as expensive as forward Euler because I'm doing two function evaluations, but it's way more than twice as accurate. So I'm going to need less time steps for Runge-Kutta than Euler. So it's still a really good idea to do this. Even though it's twice as expensive per delta t, I can get away with a much larger delta t here because it's way, way, way more accurate. Okay? And so speaking of accuracy, maybe in another lecture I'll actually derive using the Taylor series the accuracy of this algorithm. You would literally, expand out this f in powers of delta t here, and it's not so bad. You can totally do this. It's just a little bit of a hairy 2D Taylor series example. You could totally do this. I don't think it's super duper enlightening. It's just a very detailed derivation. If you're very careful, you can expand this out and compute the error. And what you'll find is that the error, the local error at least, the error is kind of locally order delta t cubed every time step. And that's way better than my forward Euler, which was delta t squared every time step. So this is a much more accurate algorithm. Every time step, this is order delta t cubed. That's what we call our local error. And because errors compound, every step you take, you're adding more and more and more error. And if I may อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงมันมีเรื่องของ local error นะครับก็อันนี้คือ error ที่เกิดขึ้นในแต่ละสเต็ปของรุงกต้าเนี่ยจะเป็น delta t ยกกำลัง3เลยนะปกติที่เราเห็นในสไลด์เมื่อกี้ก็มี
เดลต้าทียกกำลัง1เดลต้าทียกกำลัง2ใช่ไหมนี้เดลต้าทียกกำลัง3เลยนะครับในแต่ละอะไรนะ local error I make delta t smaller, I have to take 1 over delta t steps. So my global error is this number divided by delta t. So my global error, my error is globally order delta t squared over entire trajectory. แต่ถ้าเป็นบายในสไลด์ which is where the name RK2 comes from. It's a second order Runge-Kutta scheme, meaning it's second order global accuracy. Now, global error is a little bit misleading because if I have a chaotic system, each of these little local errors is actually going to grow exponentially in forward time. So the global error is not something you can really rely on, but it's still a useful kind of quantity to keep track of you know, how much error would accrue in a non-chaotic system. That's this global delta t squared error. Good. And I hope you can convince yourself here in this expression that this is exactly what I wrote down, kind of broken down into these 3 steps. So this is equivalent to this, where again, we take a full delta t step in the F2 direction, where F2 is F evaluated at a half Euler step. Okay, so that's literally F evaluated at a half Euler step, and then I take a full step in that direction starting from my base point xk. So really, really easy to cook this up. You could even derive, there's actually a family of second order Runge-Kutta schemes, which I think is kind of cool. You could derive, like for example, if you put a constant P and Q, you know, P, you could play around with this and you could derive different schemes that would also have similar accuracy. I like this one because these half steps are really easy to code up, and it also allows you to write an adaptive algorithm. You could actually use information. So the built-in codes in Python and in MATLAB actually are RK23 algorithms and RK4-5 algorithms. They use an adaptive step. So if they think that their error is acceptably small, they will double the time step until the error creeps up. And if they think that the error is too large, they will halve the time steps to some limit so that they're always taking kind of the right time step for the problem based on the curvatures of these trajectories. Okay, that's kind of a cool detail. Okay, so that's RK2. This is the RK2 algorithm, and I actually like it in this form here because it's way easier to understand kind of what's happening when you write it out like this. So I think what I'm going to do now is I'm going to erase some stuff, clean up the board, and then I'm going to write down what is the 4th order Runge-Kutta scheme. And in the next lecture, we're going to code up that 4th order Runge-Kutta scheme and simulate something chaotic like the Lorentz 63 system. Okay, so I'm going to erase just 1 second. Okay. So we've written down and analyzed and kind of decomposed and dissected this second order Runge-Kutta scheme, which is a very good algorithm, considerably better than forward Euler. Now I'm going to write down the 4th order Runge-Kutta scheme, which again, that's the one I always use first when, you know, if I don't know what kind of problem I'm dealing with, I'll usually use a 4th order Runge-Kutta scheme. So I'm going to write it down, and then just like this, we're going to analyze it, okay? So the 4th order Runge-Kutta scheme, I'm actually just going to write it down. So we have xk plus 1 equals xk,
And now it's not going to be as simple as just taking a full Euler step in a new F2 direction. I'm going to have to take like some weird average of a bunch of different vector directions and take a full Euler step in that weird average direction. So it's plus delta t over 6 times an F1 direction, plus 2 of another F2 direction, plus 2 of the F3 direction, plus 1 of the F4 direction. So again, this is an average because there's 1 plus 2 plus 2 plus 1 is 6. So I'm taking the average of these 4 directions, these 4 vector directions, and then I'm taking a big delta t Euler step in that weird average direction, where these F1, F2, F3, F4s are defined the following way, where F1 is just my normal, first vector, like I query F at this point in time and space, and I get F1. So F1 didn't change. That's just F of xk comma tk at time k. Now F2 is similarly, just like before, F2 is the same F2, nothing changed. F2 is my function evaluated at a half Euler step later. Okay, this is f at xk plus delta t over 2 times f1 evaluated at tk plus delta t over 2. I just want to make sure I get this 100% right because this is really important and it'll mess me up later if I don't. This is correct. So F1 and F2 actually haven't changed. It's the same first 2 steps of Runge-Kutta-2. But now F3 and F4 is where it starts getting interesting. So F3, now what I do is, now that I have this F2 direction, now what I'm going to do is I'm going to take a half step in that F2 direction. Okay, so I'm going to take a half step in, I'm pretty sure I'm going to take a half step in the F2 direction. So this is now going to be a half step in the F2 direction, and that's going to give me another vector F3. Okay, so F3 is going to be f of xk plus a half step in the F2 direction, tk plus delta t over 2. And then finally, F4 is going to be taking a full step in this F3 direction and evaluating the vector field there. So F4 equals f of xk plus delta t f3 comma tk plus delta t. Okay, I want to make sure I got this right. I take a, okay, so, and this is kind of gnarly. So then what I do is I take this F3 direction, I take a full Euler step in that direction to get here. Maybe I'll put this in yellow, even though it's going to be hard to see. And then I take a full Euler step in that direction to get F4. So sorry, I don't take a full Euler step. Yeah, I take a full Euler step in the F3 direction and evaluate my vector field at that new location to get F4. And so RK4 is a weird algorithm. Like, why on earth would you do all of these things and then add them up in this mixture to get this update? Well, the answer is basically Taylor series. If you write out the Taylor series of all of these terms and add them up in exactly this proportion, what you'll find is that you actually cancel out the error to an outrageously high order of delta t to the 5th. So this is an order
This is order delta t to the 5th local, and order delta t to the 4th global accuracy for this is our RK4 scheme. And so it's essentially, these were custom designed, all of these weird steps in designing, F3 and F4 and taking this combination is designed specifically to cancel out error in this Taylor series expansion. So you're driving your error term out to a higher order in delta t. So it's, in this case, order delta t to the 5th. So this algorithm is way better than Runge-Kutta second order and way better than forward Euler, okay? And again, you can interpret all of these in exactly the same way. So just like before, step 1 is, get your normal vector field direction starting from your base point. So this is vector field at base point. The next step is evaluate vector field after half Euler step. So evaluate vector field after half forward Euler in F1. F3 is similar, so if that was a good idea to take a half step in F1 and query to get F2, now what we're going to do is we're going to take a half step in F2 and query to get F3. So evaluate vector field after half forward Euler in F2. And then finally, F4 is, evaluate vector field after full forward Euler step in F3. And the idea is none of these directions are perfect. None of those are perfectly going to get you exactly where you need to go on the trajectory. But this average here, if I take 1 in the F1 direction and 2 in the F2 direction and 2 in the F3 direction and 1 in the F4 direction, and then I average those, I take that mean by dividing by 6, by adding those up and dividing by 6. That direction, I can take a forward Euler step in, and it gives me order delta t to the 5th local error. Very, very cool. And you could derive this. This would take a bunch of glass boards to derive this. Honestly, doing the error analysis for the second order Runge-Kutta probably is going to take me 1 or 2 full boards just to get this error analysis. This one's pretty hairy, but it works like a charm. So you don't need to derive why it's all of these constants exactly. You just need to understand what your algorithm is doing. And again, these are easy to do. If I have access to this vector field, if it's a function on my computer I can query, then it's really easy for me to evaluate here, then use that F1 to evaluate here, then use that F2 to evaluate here, and then use that F3 to evaluate here. So we're going to code this up in Python and in MATLAB, or we're going to use this to integrate the trajectory of an interesting, pretty challenging system, the chaotic Lorentz 1963 system. Okay, what other things do I want to tell you? It's interesting, if you think about it, forward Euler could almost be considered like an RK first order scheme. So it's almost like forward Euler is a first order Runge-Kutta scheme, and then the second order Runge-Kutta scheme is using this half step to get a higher order accuracy, this order delta cubed locally instead of order delta squared locally. And then this fourth order Runge-Kutta is taking more kind of half steps and full steps, is doing more queries of the vector field to get an even higher accurate scheme. So again, this is going to be 4 times more expensive than forward Euler, and it's going to be twice as expensive as
RK2, but it's so much more accurate that you can get away with a much larger delta T at the same accuracy, and so this is still way more efficient and accurate on a kind of per accuracy basis. Anything else I want to say? I guess the reason that you can actually reason through why the coefficients out here are 1, 2, 2, 1. If you think about it, this F1 direction was a full Euler step, which is, the bigger the step, the more you're probably introducing inaccuracies because that big delta T is inaccurate. F4 was also a full Euler step in the F3 direction to get that vector field. We took a full Euler step to get F4. But F2 and F3, we only took half Euler steps to get the F2 and the F3 directions. And so those are probably a little more accurate, and those can be multiplied by 2 because those are half steps. At least that's how I think about it, is that when I want to weight these things, I'm going to weight my little half steps, twice as much because I trust them more. They're kind of my interior estimates, and then these outer estimates that were full Euler steps, I trust them less, so I'm going to weight them less. And then that's why I add them up and divide by 6. Okay, good. So yeah, we're going to code this up. We're going to run this integrator. We're going to see how it performs, and then we're going to look at chaotic systems. I'll probably tell you a little bit more about those other types of integrators for stochastic systems, for stiff systems, for chaotic systems later. But for now, you can think of this RK4 as kind of your workhorse go-to algorithm. And again, it's built into most modern computational software like MATLAB or Python and NumPy. Okay, great, thank you. ครับก็ชุดนี้วิดีโอชุดนี้เนาะก็เป็นวิธีการตีความหมายตัว Roncata second order นะครับแล้วก็ตัว Roncata fourth order ให้ดูนะครับซึ่งจริงๆมันมีที่เขาเรียกว่า geometric interpretation เนาะว่ามันมีสื่อความหมายอะไรบ้างซึ่งอันเนี้ยเราจะใช้ในพวก math ที่เป็น computation พวกเนี้ยลักษณะเนี้ยค่อนข้างเยอะอยากให้ลองเข้าใจแล้วสนใจดูนะครับอันนี้คืออันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างวิธีการคำนวณลุงกุต้า second ลุงกุต้าในตัวน่าจะ second order อันนี้ second order เนาะอันนี้เป็นวิธีการหา error method นะครับเป็นวิธีการคำนวณ error ว่าเราได้error มายังไงจริงหลักๆมันมีการ proof อย่างที่เขาบอกเรื่องของTaylor series อะไรผมไม่แน่ใจว่า Taylor series เราได้เรียนกันหรือเปล่าในแคลคูลัสที่เรียนกันซึ่ง Taylor series ผมเข้าใจว่าอยู่ในสมัยผมจะเรียนเป็น ordinary differential equation เนอะแล้วก็อาจจะมี Taylor series ประกอบด้วยแต่นี่สมัยนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นแคลคูลัส3ผมเพิ่งรู้ว่าแคลคูลัส3คืออะไรแคลคูลัส4คืออะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวแบ็กกลับไปที่ตัวสไลด์นะครับก็อันนี้ใครสนใจลองไปเปิดดูไปทบทวนได้นะครับผมเลือกมาที่เราดูแล้วว่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาต่ออันนิดนึงเรื่อง streamline สุดท้ายละของตัวนี้นะครับก็ streamline อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะครับอันนี้มันเป็นเขาบอกว่าเป็น a natural extension of the previous time animation techniques คือมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นส่วนเสริมส่วนที่เราได้มาจากไอ้ path tracing อะไรเมื่อกี้แหละครับตัว result is a numerical approximation to a particle tracing เนอะก็คือมันเป็นตัวต่อยอดจากparticle tracing ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัว line representation เนี่ย particle trace trajectories traced by fluid particles over time ถ้าเป็น
straight lines นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น set of particle trace at a particular time ti through a specified point xi อันนี้เรียกว่า straight line นะครับส่วนถ้าเป็น streamlines เป็นเราจะเรียกว่าเป็น integral curves along a curve ที่เราเรียกว่า curve S ละกันซึ่งจะสอดคล้องกับตัว equation ตัวนี้อันนี้คือเป็น equation หลักเลยสำหรับตัว streamline หรือไอตัว integral curves นะครับก็คือเราต้องการหาcurve เนี้ยที่ทำใดๆโดยที่เราจะ integrate ไอตัว vector field ของเราที่ได้เนี่ยที่มีมาขึ้นกับเวลาที่เรามีนะครับทีนี้streamline visualization ครับ visualize systems generally provides for facilities to compute particle trace โดยปกติแล้วคืออันนี้จะเป็นเหมือนเป็นฟีเจอร์หนึ่งอยู่ในตัว visualization framework หลายๆ framework นะครับการทำparticle trace ซึ่งเขาบอกว่าเรามักจะใช้เทอม streamline เพื่อ refer หมายถึงอ้างถึงตัว method ที่เกี่ยวกับtracing trajectories ก็คือการติดตาม trajectories ก็คืออะไรนะแนวโน้มความเคลื่อนไหวใน vector field นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเช่นเป็น flow velocity นะครับเรามี vector field ที่เป็น data ที่เป็น flow velocity ก็คือแต่ละจุดมี flow vector ก็คือบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะ flow มันจะวิ่งไปทางไหน direction เท่าไหร่แล้วมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว streamline เนี่ยในการสร้าง flow พวกนี้ออกมานี้การจะสร้างflow ของ streamline เนี่ยก็คือมันจะต้องมี seed points เริ่มต้นก่อนก็คือ choosing starting point for streamline ก็คือบอกว่าจุดไหนที่เราจะทำ particle trace บ้างนะครับแล้วก็มีตัว integration ก็คือไอตัวพวก numerical method Euler Runge second order fourth order สำหรับ trace path ซึ่งไอตัวนี้เราจะเรียกว่า integration เราเรียกว่าอะไรนะเป็นตัว solution ในการหา streamline แล้วกันนะครับนี้ตัว termination step ก็คือบอกว่า final step เนี่ยมันจะหยุดที่ไหนก็คือ stop when the streamline exits the domain ก็คือถ้ามันหลุดออกจากโดเมนไปที่เรากำหนดไว้นะครับหรือหลุดจาก vector field ที่เรามี data เนาะหรือว่า reach maximum length ก็คือหรือสิ้นสุดว่าเราต้องการ length ที่เท่าไหร่นี่มาดูlines can be color according to velocity magnitude to indicate speed of flow คือนี่วิธีการที่เราจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเรามองเห็น streamline ได้ชัดขึ้นก็คือใช้ line ใช่ไหมนั้นเราก็ color ซึ่งไอ้ color เนี่ยก็คือ based on velocity magnitude นะครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าในแต่ละช่วงเวลาหรือในแต่ละโซนเนี่ยมันมี speed เป็นยังไงเท่าไหร่หรือว่าเราจะใช้ scalar quantity อื่นๆผสมเข้าไปในการทำ coloring line ได้ไม่ว่าจะเป็นนอกจาก speed แล้วจะมี temperature pressure ไอ้พวกเนี้ย attribute พวกเนี้ยใส่ได้หมดนะครับwe also may create constant time dash line each dash represent a constant time increment นี่คือเป็น constant time dash line คือให้สังเกตว่ามีเวลาincrement ที่เท่ากันในลักษณะแบบไหนยังไงนะครับอันนี้ streamline enhancement ก็อันนี้เป็น example นะครับ consist อันนี้ก็คือ example ตัวนี้ก็คือสมมุติผมมีโดเมนที่สนใจลักษณะแบบนี้แล้วก็มีจริงๆมันจะมี data vector data vector field data อยู่ข้างในเนาะนี่ผมก็ generate streamline ขึ้นมาอันนี้ซึ่งอันนี้เขาบอกว่า25 streamlines นะครับ25 streamline คือเส้นพวกเนี้ยจากจุดพวกเนี้ยมี25 point นะครับเสร็จแล้วก็ทำการ integration ด้วยวิธีพวก Euler Rungeแล้วก็จะได้particle path particle trace แบบนี้นะครับประมาณนี้อันนี้อีกอันที่น่าสนใจคืออันนี้เขา color ด้วย flow speed เนาะนี่เขาบอกว่ามี flow speed color ซึ่งตรงเนี้ย
คือพอถึงตรงจุดเนี้ยเขาบอกว่าเอ้ยมันสิ่งที่น่าสังเกตก็คือมันมีการreduce flow speed ตรงนี้แล้วก็ค่อยไปวิ่งตืดๆออกไปนะครับอันนี้คือเป็นจุดที่น่าสนใจจาก visualization ที่ทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นกว่าการที่เรามาดู vector field data เปล่าๆนะครับอ่ะอันสุดท้ายตัว line integral นะครับเดี๋ยวให้ดูวิดีโอคลิปนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วก็จะให้ดูอันนี้นะครับกับไอตัวหลายๆอย่างที่เราได้เรียนกัน Consider ไป a force นะครับ field and a curve parameterized in this force field. If an object moves along the path of this curve due to the effect of this force field, then the total work done on moving an object from point A to point B is this line integral. Here we sum up every tangential component of force field that acts on a curve and multiply it by every small segment of curve to get total work done. But now instead of this force field, if you consider a velocity field, then this same line integral is not a work done. Instead we call it flow. If fluids like water, gases, air travels along the curve, then we can calculate flow by using this line integral. Now, if this curve starts and ends at the same points, this same flow is called circulation around the curve. Now this line integral gives the net circulation around the curve. It calculates how much the water circulates around the curve. This circulation has covered certain area. If this circulation and its area is shrink to a point, and the limit exists, then what you observe is curl. Curl is also called as circulation density of a vector field. It is also called as circulation per unit area. Curl and circulation is a different thing. Under the region of this circulation, every particle rotates. Curl measures the microscopic circulation of a vector field. You can imagine curl and circulation using beads. Some beads were strung to a closed string. Now imagine a velocity field of wind acting on it. This beads will circulate either clockwise or counterclockwise. This line integral, or circulation, captures the pushing force that helps to circulate the beads around the closed curve. Now, inside the region of this closed curve, put some tiny beads in it. If the beads rotates at a point without moving, then what it experiences is called curl. But due to circulation, it won't stay in same points. It will move as well as curl here and there. So circulation acts on a specified curve and curl acts on a point. The actual formula to calculate curl in 3D space is given by. With this math tool, you can calculate curl of a vector at any point in space. Now in closed curve instead of tangential component, if you sum up every normal component of velocity field, then what you get is flux. The flux calculates the rate at which a fluid is entering or leaving a region enclosed by a closed curve. By this flux formula, we can get the flow across curve. Here, you can see fluid particles just expands from certain point.
The point where fluid particles expands or compressed is the point of divergence. Divergence is microscopic, while flux is macroscopic. Divergence is occurred when flux is shrunk to zero or shrunk to a point. It can be also called as flux density. You can get divergence of any vector field by using this formula. I hope you notice the difference between divergence and flux. They are closely related. So divergence occurs on point, whereas flux occurs across the curve. In Green's theorem, there is a relation between divergence and flux. You can calculate total flux across a curve by summing up every divergence enclosed by that curve. The same reasoning applies to curl and circulation acting in a plane.ครับก็หมดและสำหรับส่วนของpart 2ของตัว vector algorithm ครั้งที่1นะครับเนื้อหาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นแมทเยอะพอสมควรนะครับก็มันทำให้เราเข้าใจภาพว่าจริงๆแล้วพวกคณิตศาสตร์เนี่ยเอ่อที่เรียนกันในระดับสูงมันเอามาเกี่ยวข้องกับพวก visualization ได้ยังไงนะครับก็วันนี้ก็สำหรับ vector algorithm ครั้งที่1ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันในครั้งหน้าครับ